Halo, kali ini aku mau balas komentar dari Kak Manurung 76. Komentarnya, kalau minum obat yang lain jarak berapa jam ya Bu? Oke, terima kasih Kak untuk pertanyaannya. Kakak menanyakan untuk konsumsi produk kita Detopa dan PPK itu jika dengan obat lain di jarak berapa jam. Untuk produk kita ini diminum sebelum makan Kak, kalau bisa 1 jam sebelum makan. Nah nanti dijeda jarak dengan obat lain minimal 2 jam. Jadi semisal kakak ini pagi misalnya minum jam 6 pagi obat herbal, 1 jam setelah itu makan, nanti 1 jam setelah itu masih sudah bisa minum obat yang lainnya. Nah informasinya seperti itu ya Kak, semoga bermanfaat, terima kasih.